Tantsi! Hello! Käes on Vlogmassi 7. päev ja näen sealt Karoliinat praegu. Lähme Karoga ühele kokkusaamisele ja palun vabandust, et mul siuke padjakas on, sest et ma sain eile oma vlogi valmis kell 4:30 öösel, nii et ma sain veidi enne 5 magama ja päris raske hommik on nüüd olnud. Ma ei jõudnud isegi advendikalendrit avada, aga ma teen seda siis pärast koju tagasi jõudes. Kell on 9 läbi õhtul ja minu see eile öösel kell 5 magama minek mõjus mulle suht rängalt, sest et ma olen täna päev läbi suht siuke, ma ei teagi, ei ole olnud nagu minu päev, et ma olen nagu täiega aeglane ja siis mul on olnud ka palju teha, nii et ma natuke nagu jätsin selle siis nii-öelda kohustuse tegelikult teadlikult ja meelega tahaplaanile, sest et mul oli vaja teistele asjadele keskenduda. Aga ma mõtlesin, et ma avan teiega ära oma kalendrid ja mul jäigi ju huulepulk siis täna täiesti kandmata. Nii et paneme selle siin koos teiega siis korraks endale huultele. Ma tegelikult teiste Instagramist juba nägin, et mis toon see siin on ka, selline lillakas toon. Ma tean, et te küll kiidate alati, et mulle sobivad kõik huulevärvid, aga sellega ma ilmselt ei oleks ka täna kodust välja läinud, et see oleks mingit kindlat meiki nagu ikkagi nõudnud, et sellisega kuhugi minna. Aga tumle, mul on ju söömata 6 ja 7 tegelikult. Nii. See on nagu natuke piparkugi maitsega tumle. Nii ja 7. 7. oli ka väga hea komm. Minu selles punases kalendris siis on kõik aknad tühjad kogu olnud. Joosep läks lihtsamat teed pidi ja ostis suuremaid asju, mis mahub, et siis sussi ära. Ja kuna ta tegelikult pidi nüüd üldse mitu päeva kodust ära olema ja mina olin nüüd paar päeva kodust ära, siis on suss on asju täis ja ma pean sealt lihtsalt ühe kaupa nagu asju välja võtma. Ja ma sain sealt täna endale siis võtta M&M'i kommid, Marsi šokolaadi ja Snickersi šokolaadi. Nii palju magusat. Aga ma lubasin teile, et ma selles vlogis räägin ka nendest kingiloosidest, mis ma siin välja kuulutasin esimeses vlogi osas. Mis sa teed? Oh my god. Joosep tahab nalja mulle ühesõnaga. Ja nendega on siis selline lugu, et ma Vlogmassi viimases videos siis teatan 3 võitjat. Ja kõik need 3 võitjat saavad siis endale kotitäie kingitusi. Seal on need on mõeldud tegelikult tüdrukutele, need kotikesed, et seal on meiki, kosmeetikat, veel mingeid iluvidinaid. Ja ma ei tea, kui te tahate ka näha, et mis nendes kottides on, siis jätke kommentaaridesse, et te tahate näha ja ma siis järgmine kord jälle näitan teile neid kotte ka, ma hetkel lihtsalt räägin teile, mis täpsemalt toimub. Et ühesõnaga siis kõikide usinate kommenteerijate vahel siis panen need 3 kingikotti loosi ja kui ma avastan, et keegi siis vastassugupoolest ka väga usin kommenteerija on, siis ma mõtlen midagi muud välja, et mingi lisa kingikoti. Ja, pane see. Tšau, käes on Vlogmassi 8. päev ja me oleme Tartus. Ma olen mingil latakil lihtsalt ja mul läks hommikul kodus nii kiireks, et ma ei jõudnud seda vlogi üldse alustada. Igatahes tulin ma nüüd Arturi TED Talkile kaasa. See ei ole mu TED Talk, aga jaa, ajame juttu just natuke. Ja, siin on toimumas siis Startup Day, ärikonverents. Ettevõtlus, äri, värk-särki. Ja ühesõnaga siis vaatame, mis ma siin täna asjalikku ja tarka juttu kuulen ja... Oh my god, oh my god, oh my god. Oota, see fokuseeri ära ju. Just ühe käega kinni hoiad. Oh my god, vaadake, mis kohas ma oleme. Merli. Tšau. Tšau. Täiesti pekkis. Aga ma niimoodi kardan praegu. Nagu... Kuidas see töötab? Sa ei hoiagi meid ühe käega üleval ju. Lase kiiresti, palun, lase kiiresti, palun.
just jah. Täitsa pekkis, see oli nii õudne, aga nii äge. Artur on tugev poiss, sest ta ühe käega tõmbas meid üles sinna. Jaa, just. Nii tugev olegi. Kuule ma kõnnin kuskil lõpuks vastu, okei. Oh my god. Artur! Ma läksin kuhugi kinni omadega. Oota. Saad aru, ma lähen tagasi vist. Oota, ma näen sind. Kust sa tuled? Otse. Järelikult. Ma kõndisin kuhugi siia kinni nagu. Oh my god. I spy with my little eye. Kas toimub contenti varastamas? YouTuber versus YouTuber on ju. Käisin oma siis esimest esitlust asja kuulamas. 3 inimest rääkisid, teemaks oli How to brand your way to success. Huvitav oli ja nüüd ma ootan, et ma leiaksin Arturi äkki mingi hetk kuskilt üles. Tegelikult 10 minuti pärast hakkab mul juba järgmine asi, mida ma kuulata tahan. Nii et vaatame, mis sealt siis tuleb. Company called FitLab. Yeah. Most probably at least half of the people here have heard about it. You have 100,000 users. 100,000 users all over Estonia. How are you doing? I'm great, bit nervous. Bit nervous. Kas ma ütlesin enne, et sul on kõne pärast? Ma ei tea, igatahes mul on. Jaa. Miks ma siin olen number 1 põhjus, et see, et ma tahan kuulda? Ma ütlesin. Jaa, sa ütlesid hommikul, rääkisid sellest. Aga ma käisin praegu kuulamas sellist asja nagu How to hack your productivity ja kui ma nüüd päris aus olen, siis ma ei saanud sealt ühtegi uut nippi, aga mulle tuletati meelde, et tuleb magada korralikult ja tuleb hommikusööki süüa ja arvake ära, mida ma ei tee. Kumbagi. Mitte kumbagi. Reaalselt mu mingi magamisgraafik on lihtsalt nagu pilla-palla ja hommikust ma ka ei söö, nii et I suck. Kaovad silmad kaamerist ära. Andeksi. Ma räägin niimoodi teiega. Ei olegi vaja, pole vaja silmsidet tekitada. Nüüd ma saan vaadata ise kogu aeg sinna ülesse vaata ja siis nagu, aga teie ei tea, kui ma vaatan. Maitseb hästi või? Maitseb hästi või? Maitseb hästi või? Mulle meenus see, et kuna ma hommikul tulin nii kiiresti kodust ära, siis ma ei näidanud teile, kuidas ma oma advendikalendrit avasin ja ma tegelikult tumlama ei jõudnud teada, aga huulepulga võtsin ja seekord siis selline hästi lihtne, mõnus väike see. Ja mul on 28-aastaselt endiselt vinnipunnid näos. Palju õnne! Vaat seda? Look at me now nagu. Ta nüüd võitis sinu enda. Artur on nüüd backstage ära saadetud ja vähem kui tunni aja pärast on ta seal laval. Seal. Ja hakkab meile tarka juttu rääkima. Ma natukene kindlasti üritan teile filmida ka ja panen mingi pisikese klipi siia sisse. See on küll inglise keeles, aga suurem osa teist ehk saab ikka aru sellest ka. Please welcome Artur Kamberg. I sincerely hope you're gonna like to talk. Whew. And should a beautiful girl pass by, then I sincerely hope that she will like me. Because, you know, then maybe I can take her out on a date. If she really likes me, God knows how the evening may go. So, I think the point I'm trying to make here is that being liked has a lot of benefits, both in personal life and business life, you know, because if people like your brand, they like your product, business is easy. Startup Dail on käidud ja see viimane osa, kus ka Artur siis rääkis, oli kõige parem sellel päeval. Fokusseeri ära ka nüüd mind siis. Ja, ühesõnaga, seal rääkisid siis noored inimesed oma mingitest asjadest, edulugudest ja issand, siin on nii kehva tee. Ja see oli väga motiveeriv ja väga tore ja Artur sai nii hästi hakkama, ma olin nii uhke ta üle. Ja siis ma tegin Hensugustaga fännipilti ka. Oh yeah. Ja nüüd mul on kõht tühi, sest et ma olen terve päeva elanud lihtsalt ühe croissandi peal ja me üritame saada aparaati sööma. Nii et fingers crossed, et see meil õnnestub ka, kuigi Harri juba hoiatas, et ilmselt on nagu kõik siin täis reede õhtul, aga we will see. Siin näeb väga äge välja. Seal on kõik täis ja seal on kõik täis, nii et
Harril oli õigus ja me ei saanud kelada. Kuna aparaat oli täis, siis me tulime sellisesse kohta nagu RP9 ja me võtsime kõik burgereid. Kõik võtsime burgereid. Tantsi, käib. Tantsi nüüd! Tantsi! Kuidas teile burgerid maitsesid? Hästi. Filmid või? Jah. Harri, kuidas sulle maitses? Ma ei näe peeglit. Kas ma tohin sind näidata? Ei tohi, jah? Aga burger oli väga hea. Kõht on nüüd mega täis. Jaa, see on väga haasa. Oh my god! Kas ma olen ees sul või? Kas ma olen ikkagi halb sõber või? Mitte või? Ma ei näe peeglit. Tagurdamiseks on peegleid vaja, Merlin. Vabandust. Jou, käes on nüüd juba päris hiline õhtutund. Me hakkame just siin Kairi uut vlogmassi osa vaatama. Aga ma ütlen teile tänaseks tšau. Pange like, kui video meeldis ja... Kas ma saan ühe korra seda uuesti või? Oota, meil on selle. Mis sa teed mulle? Katse 2, duubel 3. Pange like, kui video meeldis. Olge tublid ja näeme järgmises vlogis. Tšau! Super!